Siseh kan ṭhu ko hna la maw? Lawmhnak tampi ka ngei. Atu bantukin hika kan unau a simi hna hmaika thawngṭha chimnak caanṭha kan hmuh ve caah khan damnak a ka petu Pathian ka thangṭhat i atu bantukin nan hmaika ah Pathian bia in thazaang peknak caanṭha a ka hoihtu ka rian ṭuanṭi hawi mana upa APC mana upa cung zong tampi lawmhnak ka ngei timi te kha hmasa bik ah lawmhnak bia van chim ka duh ko. Kei hi chembaunak tampi ka ngei. Chembaunak tampi ka ngeihmi pakhat te lak ah khin pakhat te van chim ka duhmi cu rawl ka ei ka paw khim tuk ka kam thawt tuk ah khin ka mit ku ka lung lo thawngṭha chim ka chim ding ka philh lemang e. Tuzan nu bu pawl in rawl nan chumhmi a thaw tuk e tu he ka khim taktak e. Ka lung lo ngai ti men lai thawngṭha ka chimmi hna ka tluan lo cun nu bu nan mah ruangah si te lam u. Siseh nan zia ṭhit bak hlah u amak amak lawlaw ka si nan cungah kan lawm tuk timi kha van nawl ṭhan ka duh ko. Zaangfahnak tein chuan khin lei ṭuanvo kan lak piak mi ca kan pei kan beng piak ve tuah hna lai tu kha. Siseh Bawipa na chuah an pe ko hna seh. Atu bantukin chuan khin nan thiam mi hna zong Pathian thluachuah cu si lo maw? Bawipa na chuah an pe ko hna seh. A ram kauhnak ca zongah Pathian ram kauhnak ca hin rawl rawl chuan kan thiam mi te zong hi a ṭhahnem i thil fate kan thiam mi zong hi a ṭhahnem dih timi zong hi kan nunnak ah hin kanmah kan lam ah hi riman i tuah lamang hna si zong ka van sawm chih kan duh mi hna si. Nihin lente kan celh i a nuam kho taktak khi si. Hihi kum khat ah voi li voi nga pei tuah ding si tin hai ka lung chuak pah. Nate hin ka lei hin hmun dangdang kan um caan le sining nih a kan pek lo ruangah hin kum khat ah voi khat te co hi kan tuah khawh mi si i Mano ka hin ZUPYD ti nan min kha kan palh lamang ruah zia kan thiam lo na van chim hnu zong hin ka palh ṭhan te men ko la ka ngai thiam zia te mu e nan tam taktak se nan pumrua a ṭha nan mui zong a dawh cun sport lei hrim nan thiam tuk e volleyball zong kha ka hin YAPC mana upa le nu pawl ka bek sana kan thah deng la ka ti ko e kan ṭih ngai hna nan thiam taktak se cun music tum hrim zong nan thiam cun pray worship na kan hruai ning Pathian biatak te nan duh i Pathian nih a sunparnak ca an hman hna timi zong ka hmuh tikah ka lawm ngaingai. Nihin cu YAPC siseh ZUPYD siseh kan tam taktak i minung 70 hrawng zak dah ka te i ka lung chungah rami cu ah hi vialte minung kanmah bu hnih kanmah unau bu hnih lawng hmanh vialte manau kan si i biatak tein Pathian kan pehtlaih i Pathian kan duh Pathian kan bochan ahcun Melbourne hi cu a thleng kho tu dirhmun pei kan phanh ko hi ti ka lunghmui tuk hringhran. Cucaah cun hika hin YAPC kan si ah ZU PYD nan si ah kan no lio caan ah hin Pathian hi tlaihchan ko hna usih law Pathian hi duh ko hna usih Pathian ca hin i pe ko hna usih. Pathian lei i pek timi le Khrihfabu lei i pek timi hi ngaichihnak um lo. I a caan caan i khua ka ruah i ka ngaihchiat ngai tawn men ma kan mano hawi hna biakinn a phan ve lomi hei ti bantuk ka hmuh hna an no lio tein Pathian a tlaihchan lomi minung ka hmuh hna hin ka ka nun khi a re thei ngai tawn. A ruang cu zeitin khin dah an tefa zong an va hruai te hna nga i an upat tik nu le pa pi le pu dirhmun an phanh tik khin zei bantuk tuanbia khi dah an fale an va chimh ve te hna hnga mu. Khrih dawtnak le Khrihfabu ca rian kan ṭuannak hi kan tefa hna kan chimh hna lo cun zei chim ding dang kan ngei hrimhrim lo. Club te pawl kan rak kalnak cu chim awk ṭha lo cu a ṭhang lio mi tha cun te e ma hmai ṭhi ka sau nawn te ka van chim ko la ruah zia ka thiam lo nan cungah kan lawm tuk timi kha hmailei Pathian nih hmang chin hna seh. Hika hmun ramdang Pathian a bia lomi hmun kan ṭhennak zongah hin Khrihfa kan zumhnak Khrihfa nun Christian value biatak te a dirpi mi le biatak te a tlaihpi mi Khrih Bawi Khrih ca thi ngammi mano si ko ti zong ka forhfial chih kan duhmi hna si. Naite ah a buai khi a hot taktak mi te a linsa taktak mi vawlei cung pumpi nih kan uar taktak mi si keimah zong nih ka uar tuk mi Charlie Kirk te nan theih dih ko la. Zeitluk in dah khi a zumhnak ca a dirhmun i Pathian a ṭanh i a nunnak tiang ka tuar khawh kha si. Asinain a thihnak hmang tiang khan tampi nih khi Pathian le kal hla in an bal. Cuve bantuk kan nih mano zong hi kan nun chung te ah hin Jesuh nih damnak a kan pek chung te hin Jesuh caah a dir ngammi ralṭha tein zumhnak a dir ngampi ngammi mano si ko hna usih timi kha hika hmun hin van sawm chih kan duhmi hna si. I kei hi tlawmpal te theihternak van i tuah ta ning law thonghnih kum 19 khan December thla khan Melbourne ka rak phan student visa na phan mi ka si. Ka khua hi Congthia si. Congthia cu nan theih ko dah ka ti. Zophei ka si. Zophei ṭanh taktak mi ka si. Tawngcawn chui zong ah khan Zophei an chui lo Zophei ti au mi ka si ve cu kei he. E a tam deuh cu hika nitlak lei ZUPC cu Zophei deuh khan an tam i hika hmun ka van dir tikah khin bu dang khi hmun dangdang a dirmi khin ka ruat lo. Hika ka nu le ka pa ka unau le ka pa lam ha ka dir ti khin ka ruah i keimah zong kaa nuam ngaingai i ka min Zabiak Cung Nawr si Cungpi ti an ko i a luan ciami thonghnih kum 24 ah khan nupi ka ṭhi ka darling hi a vun ra kho lo inn lei ah rian halh kan ngei i mate kha cun Congthia cu nan theih ko dah ka te ZPB zungpi umnak kha si ti mate kha biamhai ṭhi bantuk in van chim ka duhmi si. Atu hi kan mano he sport kan calnak kan ba ngai hna i an ka met dan tha pah ti lo ka ti kan nih kan bu mano lo bang ka cu toi te na chim la ti ka si ka hi ka bia sau ve to ne te thawngtha chim mi thiam lo cun bia sau ton cu vai vuat in kin chim in le zei khom sim toi khawh chung in chim ka rak zuam la i abah zong kan bat cio lai caah khan tawi tein thazaang kan pe hna lai i minute 15 sau bik rau te hnga maw lungsau tein ngai rak ngai ngaih ding kan sawm hna. Cun ka hi biachim holhrel ka thiam lo ngai ngai thawngtha chim lo bang hi cu ka chim theu tawn mi cu Pathian biachim thiamnak khi cu thlarau laksawng bak a si i Paul zong nih Korin khua zong ah a kuat mi hna si bantuk khin Pathian nih a kan pek ve lomi laksawng hi cu a khi a rak khal ngaingai tawn. Sihmanhsehlaw kan chim khawh chungin zeidang bia kan chim lai lo, thazaang kan pe hna lai, Pathian bia tho kan chim ko lai caah khan a ṭhami le khi lak awk um te tu kha tenh khawh rak i zuam te timi te kha van sawm le van nawlpat kan duhmi hna si. Asicun Bible chung kan rak lut colh ko hna lai i tuzan namah he ruah ṭi ding Bible caang kaa thimmi cu Jesuh le Zakia na tonnak te kha si lai i Bible aa kenmi kan um si ah khan cun Luke thawngṭha dal 19nak caang hnih in khan ka rel caang hnih in caang Caang hnih in caang li tiang ka rel lai, cun caang riatnak te kha ka rak peh te lai te. Si ahcun ka van rel lai. Luke thawngṭha dal 19 caang hnih in caang li tiang. Cuka ahcun ngunkhuai khawltu upa bik pakhat a min Zakia a simi a rak um i amah cu mirum a si. Jesuh cu ahodah a si hnga ti kha hngalh a duh caah hmuh aa zuam. Asinain amah cu miniamte a si caah le mizapi nih an phenh caah a hmu kho lo. Cucaah cun hmai ah khan a rak tli i saikamor thingkung pakhat ah cuka lei a kalmi Jesuh hmuh duh ahcun a rak kai. Ka van peh lalaw ko lai. Cuka hmun cu a phak tikah Jesuh nih cun cunglei kha a hun zoh i Zakia cu, Zakia khulrang in rung ṭum, na inn ah kan tlung lai, tiah a ti. Zakia cu khulrang in a ṭum i lunglawmhnak in inn ah cun a tlunter. Cu a hmun cu a hmumi vialte cu an zai i hi pa hi misual mi inn i tlun awkah a kal an ti. Zakia cu a dil i Bawipa cu Bawipa, ngai hmanh, misifak caah ka ngeihmi thil hna cheu ka pek lai, cun ka hlenmi hna an um ahcun a let li in ka cham hna lai, tiah a ti, tiah a si. Cathiang kan relmi Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Hi Bible te hi kan theih lengmang mi ngakchia bik upa bik tiang kan theih lengmang mi ka si. Kan theih lengmang mi ka si ko i tu zong hi phun dang pin ka chim kho lem la lo sinatein hika chung ah hin puan pali tein ka lak la i cuti cu thazaang pek kan duhmi hna ka si i ka tlangtar bantuk in van chiah ve ka duhmi cu Jesuh Khrih he aa tongmi nun ah a langmi thil timi kha rak si lai i i kan theih dih bantukin Jesuh Khrih cu a luan ciami kan van rel kha cun Jericho khua in van ret tikah hika hin Zakia he na tonnak kha si i a pakhatnak zeidah chim ka duh ti cun Jesuh ton duh ahcun khi kan kaltakmi ngeih hau timi kha te. I hika hmun ah Zakia tuanbia kan zoh si ahcun Roman Empire ah chief tax collector si phundang cun banda yi hmu kan ti hnga maw ngunkhuai khualtu a ngan bikmi khi a si. A ngan bikmi rank sang taktak mi si vawlei lei tuan vawlei lei in kan chim si ahkhan cun atu Victoria dirhmun in kan chim si ahcun finance minister bantuk khi si. Cutluk cun a rank a sangmi si i a dirhmun a fekmi pa a si i mirum ngaingai a si timi kha Bible kan relmi zong kan kan hmuhmi kha si. Asinatein Jesuh Khrih ton a duh tikah zeitindah a ret timi te kha cutluk mirum a si ko, Cutluk in rank a sangmi si ko, cutluk in malian mangen a si ko na tein Jesuh Khrih kha lungtak tein ton a duh tikah vawlei lei ningzahnak a kaltak. Vawlei lei mirum pei ka si cu tinak a kaltak. Vawlei lei mafat rank sangmi pei ka si cu timi a kaltak i ningzah ruat lo te bak in Jesuh kha a fuh. Cu tikah Jesuh nih a hmuh colh ve i rak ṭum tuah, na inn ah ka tlung la a ti. Hi zei ruangah thazaang pek kan duh hna ti cun nihin ni ah hin Jesuh kan fuh tikah hin mi tampi cun hin ni ah Laimi kan si zongah cun a Khrihfa aa timi kan si zongah hin Jesuh kan fuh kan timh zongah hin a caan caan ah cun kan sining nih hin a kan tlaih tawn i kan dirhmun hna hi kan i zahpi tawn i i khi kan i saihchiahnak kan uahnak hna hi kan i zahpi tawn i Jesuh he ton kan duh zong hin kan khi aa tong kho lomi kan tam ngaingai. Pumpak in biakinn ah kan rak ra ko, Pathian kan thangṭhat kan ti ko na tein Jesuh he ton loin a kirmi kan tam ngai tawn. Caan tampi ahcun hikan revival tla salam ah khikan caan ngeitu pakhat nih pumhruaitu pakhat nih hmai rak chuak ulaw Pathian kan thangṭhat hna lai ti hmanh in a chuak kho lomi te a chuak ngam lomi kha bantuk kha kan pum kun ah Jesuh kan tong kan ta kho hnga maw? Cucaah Jesuh he ton a duhmi kan si ahcun Jesuh nih ton Jesuh ton dingin kan i thawh si ah khan cun minung nih kan kaltak ding hi a tam ngaingai. Kan sinak, kanmah le kanmah kan uah feihnak le kanmah le kanmah kan sannak, kan rum, kan ngaihchiahnak hi a caan ahcun kaltak in Jesuh hi Zakia bantukin fuh tuah hna usih. Cuti kan fuh ahcun Jesuh hi a mak tuknak cu a mak tuknak cu lungtak tein a fuhmi minung sinah cun zeitik poah a hmuh a hmuh hmasa peng hna amah nih amah tu nih khan a fuh hmasa peng hna si. Kan Bawipa Jesuh Khrih aw kanmah nih lungtak te kan fuh si cun kan fuh hlan a rak kan fuhtu kan Bawipa Jesuh Khrih si. Cucaah nihin ni ah lungtak tein fuh tuah hna usih, lungtak tein fuh tuah hna usih. Kan sining hi ki i uah feihnak ti bantuk le i uanthlarnak ti bantuk le i cawngianak ti bantuk um lo kan lungthin tak tein Jesuh i fuh hna usih. Kan fuh a si ahcun Jesuh Khrih nih a kan fuh ve hrimhrim lai timi kha tuzah thazaang pek kan duhmi hna si. Cun a pahnihnak ah zeidah kan hmuh ti si ah khan cun Jesuh nih amah ton a duhmi a fuh zungzal hna timi ka te ka von chim ko nai. I mi tampi kha an si, minung a thongthong in an si, a thongthong in an si. Asinatein Zakia nih a thinlung dihlak in Jesuh a fuh tikah Jesuh nih a hmuh hmasa bikmi le a fuh hmasa bikmi cu Zakia kha si. Zei ruangah dah ti si cun Zakia cu a ningzahnak kaltak in, a rank kaltak in, a sining kaltak in, a rumnak kaltak in Jesuh hmuh duh, a mui va hmuh duh bak kha kal i Jesuh nih a lungthin a rak hmuh ve tikah Jesuh nih direct in a fuhmi kha si. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih hi kanmah nih kan lung tak tein kan fuh si ah khan a kan fuh hmasatu le a kan penh hmasatu le kan sin ah lunglawm tein a tlung zungzaltu, aa thum zungzaltu le kan sinah khua a sa duhtu a si timi kha zeitik hmanh a zumtu nih philh hna hlah usih. Nitinte kan nunnak ah Jesuh kan fuh i Jesuh a kan nun kan ṭhumh si ah khan cun kan thilrit chawngtu dingah zeitik hmanh Jesuh hi aa ready zungzal i aa menh zungzal mi a si. Kanmah nain kan caah aa menh deuhmi Jesuh Khrist si. A biapi mi cu lungtak tein kan fuh ding kha kan Bawipa Jesuh Khrist nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah nihin ni ah hin zumtu kan si kan ti ko, Khrihfa kan si kan ti ko natein kan nunnak ah i check ṭhan tuah hna usih. Keimah pumpak lila zong, kan nu le kan pa zong, mano zong i check ṭhan tuah hna usih ti kan duhmi hna cu zeitindah Jesuh hi ka fuh? Nihin ni ah Jesuh na fuhnak ah ningzahnak hna nih an dawn rih maw? Phorhlawtnak le mi nih an kan nihsawh la ti bantuk lungput in Jesuh kan fuh ah khan cun zeitik hmanh Jesuh nih a kan fuh ve lai lo. Cucaah Jesuh hi Zakia bantukin nun i ṭhumh hnu in a fuhmi si hna u sih timi kha a pahnihnak ah thazaang pek kan duhmi hna si. Cun a pathumnak ah aa pehtlai ko i Jesuh nih amah a fuhtu cu ton a kan duh zungzal timi kha van chim ka duhmi ka si. Nitinte kan nunnak ah hin zumtu tampi biakinn kan rak rat mi maw Jesuh ka fuh te na ruah maw zeite khi dah na nun ah hin Jesuh hi ka fuh ko te na ruahnak khi si. Nangmah le nangmah bia i hal ṭhan tuah. Bia i hal ṭhan tuah. Minung mah vialte nih an dawi an zulh ko na tein a langhlat in thingkung cung in a muite tal ka hmu kho ve hnga maw timi tu a va fuhtu Jesuh Khrih si. Cucaah cun ka u le ka nau hna, hika hmun ah ka nu le ka pa vialte hna, nin nih nang le kei nih Jesuh kan fuh ning hi kan nun ah i ruat ṭhan tuah hna usih. Zeitindah Jesuh na fuh ve? Cun kan philh lo ding cu kanmah hmanh nih kan fuh ahcun kan fuhmi a theitu Jesuh nih cun kan sinah hin tlun a duh zungzal i kanmah nakin a kan fuh duh deuhtu a si zungzal timi hi nitinte kan nunnak ah ruat ṭhan lengmang hna usih timi kha van forhfial, van chimhrin le thazaang pek kan duhmi hna si. Kanmah ton a duh zungzaltu, kanmah he umṭi a duh zungzaltu hi kal a kaltakmi si loin amah he caan hmangṭi in, amah he umṭi in, amah he khua a sa ṭimi kan si khawhnak dingah Pathian nih kan pemhter ko seh. Nitinte kan nunnak ah Jesuh a fuhmi, Jesuh kan fuhnak ah nun ṭhumh in kan sinak kaltak in amah Jesuh kan zei thinlung chia a fuhmi si ko hna usih timi hi tuan caan ah van chim ka duhmi si. Cun a palinak ah zeidah chim ka duh ti si ahcun Jesuh he aa tongmi nun ah thlennak kan hmuh khawhmi te. Zakia cu a ngan a hme pariat ah kan hmuh tikah Jesuh he an i ton tikah zeidah a cang ti si ahcun a nun ah thlennak um colh. A sual ngaihchihnak a phan colh. A rak tuahmi thil ṭhalo kha kaltak aa tim colh, maltak aa tim colh. Cu ruangah cun a rak tuahmi thil ṭhalo ma cu um ahcun let in ka cham hla ti tiang an bia kha a chim i zeidah kan hmuh ti cun Jesuh he tonnak in zeidah a cang ti si ahcun thlennak ka si, nun thlennak ka si. Cucaah nihin ni ah zumtu nang le kei hi teh in hal hna usih Jesuh he naa tong cang maw an ti hna usih law kaa tong cang nan ti ko la. Asinain zeiti tal kaltakmi kan ngei ve maw timi kha biapi mi si. Jesuh he aa tongmi nun ahcun Zakia cu kan theih bantukin tax collector Judah miphun nih cun huatmi minung tax collector pawl cu mi nih rem lomi mi nih huatmi a si ko nain Jesuh Khrih he aa ton tikah a nun ah 100% in thlennak um. Cucaah nihin ni ah zumtu nang le kei Jesuh he aa tongmi tiah aa ruat vemi nitinte Jesuh a thangṭhatmi Pathian a biami Pathian he hawikomhnak a ngeimi nun ah hin thlennak ka ngei ve maw zei hi dah kaa thlennak a si timi hi kanmah le kanmah khi i hal ṭhan hna usih tiah tutan caan ah remind theihter ṭhannak tuah ka va duh ko. Caan tampi cu biakinn ah kan rak ra, Pathian kan thangṭhat, kan tui ko, kan laam ko, hla kan sa ko, Pathian sinah thla kan cam ko, asinatein kan ṭin khin cun kanmah bon kan si cang, thlenmi ngaingai, thlennak nawn ngaingai kan ngei lo. Kaltakmi ngaingai kan ngei lo. Kan kaltak khawh ngaimi um lo. Cucucu Jesuh he aa tongmi kan si ko tiah kan ti ngam hnga maw? Kan nun ah zei bantuk tal thlennak um lo ahcun. Cucaah hi Baibal nih fiang tein a kan cawnpiakmi le a kan theihter duh bikmi cu zeidah si ti cu a donghnak bik kha zumtu hna nun Jesuh he aa tongmi nu cun thlennak um hrimhrim ko timi kha. Cucaah nihin ni ah Jesuh he aa tongmi si ahcun chungkhar ah a zai zungzalmi minung na si zongah khan naa ton taktak si cun khaka zainak kha a kaltakmi kha na si hrimhrim ko lai. Phaisa chawva a hakkau tukmi na si zongah kha bantuk zong kha na kaltak hrimhrim ko lai. Thlenmi naa thleng hrimhrim la i thlin lo khi ngah lomi ka si. Cucaah tuzan caan ah hin hika hmun a rami vialte mano ka mano hawi si hna seh, hika nu le pa hna si hna u, kan nu le kan pa, khan kan fale kan nau le zong si hna usih. Jesuh he aa tongmi Zakia nun ahcun thlennak um dakaw, ngaihchihnak um dakaw, kaltakmi um dakaw. Nang le kei nih hin ni Jesuh he aa tongmi ti aa ruat ve mi sin ah hin teh zei hi dah kan kaltak ve lai? Zei hi dah kan kaltak awk a si? Kan kaltakmi teh um cang maw? Kaltak ding teh kan thei taktak maw? Timi hi kan nunnak ah bia i hal ṭhan lengmang hlah usih timi kha tuan caan ah thazaang pek kan duhmi hna si. A donghnak bik ah Jesuh Khrih cu kanmah nih kan fuh hlan a kan fuh zungzaltu si, kan thinlung a hmutu si. Amah nih a kan fuh hlan ah lungthin tak tein kan duh si ah khan cun na duh taktak si ah khan cun Jesuh Khrih ngaih lo um lo khawh a si lo. Jesuh Khrih fuh a kan duh zungzaltu a si. Kanmah nakin a kan fuh deuhtu a si. Kanmah he ṭhen loin kan nunnak khuasak a duhmi a si. Kanmah nih kan sakter le sakter lo, kan sawm le sawmter lo lawng kha a si. Cun Jesuh he aa tongmi hna nun ahcun thlennak hi um hrimhrim ko. Nihin ah nang le kei teh kan thleng cang maw? Kan thlen lo ahcun Jesuh he kan tonnak hi biahal awk a tampi ko hnga. Jesuh he kan tong tiah kan timi hi biahal awk a tampi ko hnga. Cucaah tuan caan i rak chuakmi nulepa unau vialte hna, Jesuh he aa tongmi na si cang maw? Jesuh he aa tongmi hna nih cun thlennak um i kaltakmi um dakaw. Na ton ahcun kaltakmi le thlennak cu na ngei ve taktak maw? Timi kha kan nunnak ah bia i hal ṭhan hna seh. Tuzan kan ṭin hrim zong kan ih pah khin khua ruat tuah hna usih. Kan chungkhar kong ah khuaruat tuah hna usih, kan chungkhar zong ah khuaruat tuah hna usih. Mano kan si zong ah kan cacawn kan fimcawn nitin te kan tonlennak kan thilhruk kan fan ei kong zong ah Jesuh he aa tong cangmi ka si maw timi hi kanmah le kanmah bia i hal tuah hna usih. Timi kha thazaang pek kan duhmi hna si. Kan chim khawhmi um si ahcun, ṭhami um si ahcun Pathian nih thlua kan chuah piak selaw, nitinte kan nunnak ah Jesuh he aa tongmi nun a lungfiangmi le Jesuh he aa tong cangmi nun cu thlennak nun he dakaw a si timi kan hngalh zungzal khawhnak ah Thiang Thlarau nih kan bawm ko seh. Nan zapi cungah tamnak tampi ka ngei. Pathian nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Chairperson sinah caan kan ap ṭhan.